Beyniñ delâl keçti, toy çalğıcısı. Demek, yaqında bilse evlenecek. Cuma aqşamnı Arif beyniñ oğlu Ametniñ toyı bar. Cemaat, ağa-qardaşlar, toyğa buyurıñız! Keliñiz, beraber toy sofrasına tizeyik! Davet içün sağ oluñız. Bizim qorantadan toyğa üç adam baracaq. Allahnıñ emri ile, Peyğamberimizniñ, sallallahu aleyhi ve sellem, qavli ile, Arifniñ oğlu Ametniñ ömür yoldaşı olmağa razısıñmı? Allahnıñ emri ile, Peyğamberimizniñ, sallallahu aleyhi ve sellem, qavli ile, Arifniñ oğlu Ametniñ ömür yoldaşı olmağa razısıñmı? Allahnıñ emri ile, Peyğamberimizniñ, sallallahu aleyhi ve sellem, qavli ile, Arifniñ oğlu Ametniñ ömür yoldaşı olmağa razısıñmı? Razım. Epiñiz eşittiñiz. Şad oluñız. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdines sıratal mustaqim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Ğayril mağdubi aleyhim veleddâlin. Amin. Amet Zenepke vaat etken mehirni toydan soñ tap on kün içinde yerine ketirecegine şadı. İnşalla, aytqanıñ olur. Öz rizamnı bildirip, saña qalpaq kiydirem. Ömrüñde qıyınlıqlar olsa bile, boynıñ egilmesin dep. Bir nikâhnen qart oluñız, balam. Ömüriñiz uzun olsun. Sağ oluñız, ana. Alla razı olsun. Sağ oluñız. Alla razı olsun. Ustalar, çalıñ bir ava! Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Anam. Ah, menim gül çeçegim! Eger de canıñıznı ağırtırğan olsam, ögüñizde bir de bir qabaatım olsa, meni bağışlañ. Merametiñiz, sabırıñız içün çoq sağ oluñız. Alla sizni qorçalasın. Alla sağlığıñıznı bersin. Aqıñıznı elâl etiñiz. Ah, menim, ah, menim gül çeçegim! Saña elâllığımnı berem. Bir nikâhnen qart oluñız. Bir ömür bahtlı-çastlı oluñ. Allah saña, aqayıña ve olacaq balalarıña qaviy savlıq bersin. Bol bereket olsun. Qısmetiñiz er vaqıt açıq olsun. Qızım. Babam, eger de yüregiñizni üzgen olsam, aqıñıznı elâl etiñ. Qızçığım, saña aqqımnı elâl etem. Bilesiñmi, quyumcı quşaq başlığını yapqanda, onı yüzüm yapraqları şekilinde yapa. Olar milliy örneklerimizde qadınlarnı ifadeley. Şu quşaqnı ğururnen taşı, qızım. Belçigiñ iç bir vaqıt bükülmesin, qızım. Er şey içün çoq sağ oluñız, babam. Bismillâirrahmanirrahim. Allah senen razı olsun, torunım. Ana-baba evinden keteysiñ. Aqayıñ sözünden çıqma. Oña qarşı bir laf aytma. Onıñ anasını, babasını, soy-sopun ürmet et. Sayğılı ol. Musulmanca yaşamaq budur. Bunı unutma. Zeynep torunçığım, sen bugün bizni taşlap ketesiñ. Endi aqayınnı evi seni eviñ, aqayınnı anası-babası seni anañ-babañ. Olacaq evlâtlarıñıznı Alla imanı ile terbiye etiñiz. Alla qolay ketirsin. Sağ-selâmet barıp, vaqtlı-çaslı yaşamaq qısmet etsin, Allam. Alla bahtın çasını bersin, maşallah. Bahtlı ol, qızım. Bahtlı, çastlı ol, qızım. Otur, balam. Aynen. Suv topraqqa siñgen kibi, Zeynep de o qadar tez aqaynıñ evine alışıp ketsin. Zeynebimizniñ ömüri de bu suv kibi temiz ve küçlü olsun.